O, drama. Ti'n gwybod bod fi'n licio drama, dwyt? Beth yw hwn de? Bang. Bang. Mae'n edrych yn action-packed. Thriller na beth. Ble gys ti ddyn ni? 1930? Oh, sorry. Lle mae hwnna? Mae hwn yn galed i gredu iddo fe, achos sdim hael yn bod Talbot. Mae rhywun yn hir. Ti di erioed bod yn syrffio? Thing dwi syrffio dy'r internet. O, mae'n edrych fel di'n drwg o barod yn di. It's the mad jogger. Up a days? Oh my god. Oh! Dim yn fain i fab o. Oh my gosh, mae'n wedi ladde. O flaen i fab, co? O, mae'n rhaid bach yn traumatised am beth. Waw. Fan hyn, mae'r stori'n cychwyn. Bang. Ni yn y presennol nawr, dyn ni? Goffa bod. Ti'n credu fe yw'r bachgen? Ie, fi'n meddwl. Yna Sam ys bu ni. Sam efo bach o crush, dwi'n meddwl. O, nef neibar newydd. O, reit. Rwy'n sy'n mynd oedd mewn. You looking at my girlfriend, Bet? Hey, where you looking at? Eyes off my missus. O, bod mae'n scary, ynddi. Mae'n troi gafo oth yn eipr. Diolch yn scary, mae'n Teach you a lesson. Artio fo! Ffenal. Glwyd iawn, bach di gwylio ydw. Dwi'n mynd licio boi ma. Na, fi. Come on, come and join us. Can't. Come and join us, we'll have a threesome. Come on, shut up, you're coming. Stand up for yourself. Ti'n cofio wan, de? Oedd o ogyn bach, oedd dad wedi seithi, ydi. Ie. A wedi effectio fo, do. De. Gwneud o bach yn... Timid, ie. O, mae parti mynd mlaen, ys e? What's your name anyway? Sam? Bruce? Hello. Oh, kitchen party. Cwpl o bows a cwpl o spliffs yn cael ei baso rawl, ys e? O, byddwn ni'n meddwl. Croeso. Sammy yn licio... Mel. Mel, dydy. Mae hi'n fflwtio dipyn bach efo Sammy. Go on, Sammy, have a drink, lad. So mae o'n licio mynd syrffio fel ei dad. Rydyn ti'n hoffi trio syrffio yn y haf, fi'n meddwl. Mae'n fwy o jans bod chi dda'n syrthio na syrffio, dwi'n meddwl, dweud. Oes. Syrthio, ddim syrffio, ia, ti'n iawn. Mel yw hwnna lam yna? Be sy'n edrych yna fe? Ie. Mel sy'n na? She's spying on him. Be mae hi isio? Ti'n llawn hidden talents. Do you want to see some more talents? And they're not that hidden. Sallai neud rhywbeth os lle helpu, na gys eisiau neud o gofyn. Os di ddau mae'n cael ei weld efo'i gilydd, gen i cynnig Mel de, fydd o'n dead, man. Well, yeah. Get out of there. Drugs. Y gwn fi'n meddwl. Go. Drwto. Ie. Mae'n te chwarae games, o fandi. Mind games. Os dwi'n deud cadw rhywbeth fel hyn, wyt ti'n mynd i cadw fe? Os fi'n hoffi ti. O, drillo dde. Trill be. A mae fingerprint arno fo fan. Mae'n gyn dod, gwatar drill, dan y gwely, gyda'r magazines. Fedra i ddim nain, mae gynnu fi cwm. Ti'n dangos oed fe yna? Pam ni? Sy'n ddim yn cael magazines dan y gwely. Sbio, dyna ni ddweud Lee Pot Albert. Mae'n edrych yn neis a bach.
Beth mae'n mynd ar drillyn ar e? Dwi'n bod beth sy'n ni'n neud sef efo. Os fi gyda fe, byddwn ni'n lawr y traeth a fi taflu yn y môr. O! Ar glwy, mae wedi saethu poli lamp yn barod. Shit, oce. Yn ddigon. Ti'n ffili gweithio fi bod neb yn clywed hwnna? Mae'n ganol nos. Ie, mae pot Albert, mae probably aplo bob nos. O ie, sort of fod. Mae'n mwynhau ni, yna. O, sbia. Mae'n gafon yma, mae'n meddwl, mae wedi newid all of a sudden. Bit of strength, confidence. Pwer. Pwer. Right den, Rhys, come yn annoimi naw, efe? Bydd o'r fath o bwli, wan. Na, fydd. Dyma fel. Oh! Dwi'n gwybod, Mag. Cliffhanger. Di cliffhanger da. Mae boi wedi cael blas, wwan. No more Mr Nice Guy. Ia. Sa bod yma bod o fwy o ddyn wan, ynddi? Yndi. Bydd MPT Council y gole, mae wedi seithi nhw i bins nhw.